Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada gurée geutanyoe bersama Walid beserta Umi serta dewan-dewan guru serta santri, santriwan, muta'allimin dan muta'allimat. Kemudian kata-kata kemuliaan ulôn tuan yang setinggi-tingginya kepada Al-Mukarram gurée geutanyoe Abu di Lancang Paru dan Abi di Dayah Manohara Meureudu dan Ayah di Keumbang Tanjung dan seluruh gurée-gurée kamoe dari pimpinan dayah dan pimpinan balai pengajian, seluruh gurée-gurée kamoe dan gurée aneuk kamoe nyang kamoe muliakan. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Teungku Imum, Teungku Geuchik, Abu Imum Syik, khatib masjid, ureuëng-ureuëng tuha kamoe, tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat, dan seluruh hadirin dan hadirat nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Bak zameun nyang bacut nyoe geutanyoe taulang beuet, iéleumé nyang wajéb tabeuet lhée boh iéleumé nyang fardhu ain. Nyang peurtama iéleumé tauhid, deungon tabeuet iéleumé tauhid taturi Allah. Nyang keudua, ilmu fiqah. Ngon tabeuet ilmu fiqah tatuoh keureujakan amal ibadah fardu dan sunat, syarat dan rukun, dan nyang laén-laén lom. Keumudian, wajéb lom taulang beuet ilmu tasawuf. Kareuna dalam ilmu tasawuf geupeugah sigala akibat nyang meunyangkot nyang akan datang. Bila geutanyoe taibadah keupada Allah, janji Allah akan geutamong geutanyoe dalam syeuruga singoh di uroe kiamat. Neupeugah lé Allah, "Wallazina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Ureuëng-ureuëng nyang tem beriman deungon Allah dan geutem peubuet amal nyang saleh, Allah Taala akan geuteutap deuh udeb donya siat, akan geukeumbali keupada Allah, jih deuh nyang udeb keukal abadan abadi. Pakriban di antara laén Allah Taala neunyatakan, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Allah Taala neuyue bak geutanyoe, neuyue beulomba-lomba, neuyue beusegera keupada buet nyang keuampunan daripada Allah, yaitu talaksana ibadah fardu dan sunat. Karena pakon? "Wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Syurga Allah ka lheueh neukeubah. Tieb-tieb geutanyoe neupeugét lé Allah sidroe nyoe manusia, syurga ka lheueh neukeubah, keucuali hana tueng. Makna hana tueng, han tem beriman keupada Allah, han tem peubuet ibadah. Dumna luwahnya syurga nyan, "Wa jannatin 'arduhas samawati wal ard." Syurga nyan seuluas langét dan bumoe, tadong rot luwa langét, bina luwah langét dan bumoe, nyan hak sidroe ureuëng dalam syurga, soe nyang taát Allah, kon ureuëng tinggi, ureuëng seudeurhana. Ya. Nyan ban Allah Taala neunyatakan bak geutanyoe. Tapi bilang han tatem, kiban, "Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Ureuëng-ureuëng nyang geuingkar peurintah Allah, han geutem peubuet, geuyue seumayang, han geutem sapeue han. Janji Allah neucabot hak manusia jeuet lam donya geukheun pinjaman tujoh. Makna pinjam, eunteuk geucabot balek. Singoh di uroe qiyamah, bila geutanyoe han tatem ibadah keu Allah, han tatem taát Allah, geucabot balek ban tujoh boh anggota, mata, jaroe, gaki. Geutot lom lam neuraka. Ya, rupanya meunan soe nyang ingkar peurintah Allah. Meunyoe meunan nyan tujuan tabeuet ilmu nyang fardhu ain. Keumudian, mari lom geutanyoe nyang keudroe teuh mungken nyang fardhu kifayah han mungken lé meunyoe geutanyoe ka meurumoh tangga. Pakriban takirém aneuëk teuh u dayah, kareuna di dayah geupeugét geupeurunoe iéleumé jeuet keu ulama. Sana, kareuna saboh gampông hana ulama, nyan dosa teuh mandum. Teuma na padum droe ureuëng jeuet jaweueb huköm, jeuet Quran, nyan glah teuh mandum-mandum. Nyan. Kareuna iéleumé fardhu kifayah nyoe, meunyoe meunan droe teuh fardhu ain tabeuet seulalu jamaah u malam Jumat, uroe Jumat, tapeuduek di meulasah, di masjid, keumukiman. Keumudian tatrap lom keu aneuëk geutanyoe takirém u dayah, kareuna di dayah geupeurunoe iéleumé fardhu kifayah. Iéleumé jeuet keu ulama. Ya, ubena peuguruan tinggi lam donya, meunyoe han tem, meunyoe bukon jeuet agama nyan, bukon bak tameurunoe jurusan khusus. Meunyoe meunan, meunyoe geutanyoe di Aceh, di dayah. Karena di dayah geupeurunoe ileumèe jeuet Quran, jeuet hadis. Teuma ka geutanyoe ka jinoe galak-galak kheun-kheun tahfidz, hafai-hafai mantong, muwèe hana tateupeue makna. Kaseb ngon su tangét-angét mantong Quran, hana tateupeue makna, hana pakat. Ka naseb geutanyoe, saban lagèe tajak bak warong cukup mangat. Bèe kuah sie kaméng, sie mangat, sie eungkôt. Putôh bulèe idông teuh. Tapi geutanyoe kaseb ngon ringeut-ringeut bèe. Tapi meunyoe geutanyoe na lidah, na pruet, na bah, han meubada ngon ringeut-ringeut bèe, ci pajoh, dum na mangat. Meudum bèe cukup mangat. Tapi tabiat geutanyoe ka jeuet ka meunan jeuet keu ureueng inoe trok bak boh drien taringeut lé, kaseb ngon ringeut-ringeut bèe, nyan hana sit meunan. Meunyoe dum nyan bèe boh drien mangat, ci takuak tapajoh. Teuma geutanyoe meujan-jan takalon klét pisang cukup lagak. Teuma ka sadum ngon awak kaméng, kaméng ka meumada ngon kilét-kilét mantong. Nyan hana sit, bèk tingkat kaméng geutanyoe. Pajoh tu, ci cuba. Bèk takheun tadeungoe Quran ngon angét-angét mantong. Dum nan su, dum nan lagak lagu jih. Tapi asoe kiban mangat, lazat that-that. Ya, tapi han meuteumé ngon ileumèe Quran nyoe, karena di dayah geupeurunoe ileumèe jeuet Quran. Kon hafai Quran, ileumèe jeuet Quran, jeuet keu ulama. Ya. Watèe lagèe bunoe, watèe geupeugah lé Teungku, "Ma kana aba ahadin," kiban, "Ma kana Muhammadun aba ahadin." Ha? Nabi Muhammad nyoe kon ayah sidroe-droe ureueng. Nah, peue cit? Rasulullah, khatamin nabiyyin, kesudahan di antara nabi-nabi. Nyan, ban tadeungoe ayat nyan, tuli Ahmadiyah Qadian jipeugah nabi 25, nyan ka han tapatéh. Teuma nyoe seueng eta fa-fa mantong ka keuh jipeugah. Nyoe kamoe na nabi ke-26, Mirza Ghulam Ahmad. Nyan. Meunyoe ka tapeugah hafai-hafai mantong Quran nyan, ya, ka keuh nyoe meunan. Tapi kiban geupeugah lam Quran, "Ma kana Muhammadun aba ahadin, walakinna Rasulullah wa khatamin nabiyyin." Nas ayat, Rasulullah nyoe khatamin nabiyyin. Geumeuseulaweuet lam bunoe, peue takheun? "Anta syamsun, anta badrun, anta nurul fauqa nuri." Pengertian kan? "Anta misbahus suduri." Droeneuh ya Rasulullah, "Anta syamsun, anta badrun." Droeneuh ya Rasulullah sebagai mata uroe. Mata uroe peungeuh donya, meunan kheueh deungon troh Rasulullah peungeuh até. Droeneuh ya Rasulullah buleuen sebagai buleuen purnama. "Anta misbahus suduri." Droeneuh ya Rasulullah deungon na droeneuh trang até kamoe. Lagèe dada seupôt meunyoe hana, lagèe di luwa seupôt, dada pih seupôt. Deungon na tacok syariat keuneubah Quran Rasul, wahyu Allah, keuneubah hadis Rasulullah, pasoe lam dada, peungeuh trang dada. Ya. Hana sit di seulaweuet pih takheun na, kheun jeuet cit, tapi beutatumpu. Han jeuet droe teuh lé, takirém aneuk ngon nyan modal seulamat agama. Karena ileumèe di dayah, kuota geupeurunoe. Ngon peurunoe nahu, nyang kitab di Quran dah hana barih jeuet takheun, kitab-kitab hana barih jeuet takheun. Geupeurunoe ileumèe saraf ngon cara cari kalimat. Nyan, teukeudi salah meutuléh nyoe, tatu'oh peubeutôi. Nyan, nyan duek masa Nabi keunoe, hana mubah Quran meusikrek pih, hana leubeh, hana kureueng. Nyan. Lheueh nyan geupeurunoe lom ileumèe tarikh, ileumèe seujarah. Geupeurunoe lom ileumèe mantek. Deungon jeuet ileumèe mantek nyoe lagèe beupeungalaman 1000 thon taudép mita peungalaman. Geupeurunoe lom ileumèe usul fiqh. Deungon cara boh makna Quran. Hase taboh Quran makna terjemah. Ha, roh tapeugah sikrek-krek sapeue, tapi meunyoe makna deungon kaidah, ha, watée ta'arud dalil-dalil nyan, nyan teupat. Nyan keuh peureulée beuna ulama nyang peugah huköm. Geupeurunoe lom ilmiah ma'ani, geupeurunoe ilmiah bayan, karena ilmiah Quran nyan le that deungon cara ilmiah majaz, ilmiah bayan. Meunan cit ilmiah hadis le that kata-kata Rasulullah deungon ilmiah bayan. Geupeurunoe mustalah hadis bermacam-macam ilmiah. Jeuet, jak jeuet keu ulama nyoe, 10 thon han meuteumeung sidroe. Han meuteumeung. Payah. Nyan. Boh jinoe ulama nyang rayeuk daerah geutanyoe soe nyang awai? Soe na teuingat? Meugeutanyoe ka tuwoe tudong, ha? Benteng Aceh lhèe droe ulama. 1924 Masehi, Makkah jiteumeung mat lé Wahabi, 3 thon teuk ka trok 100 thon ngon thon Masehi. Ya, tapi mendarat keunoe Aceh dan Padang seluruh Indonesia. Berhasil, tapi u Aceh meutheun ngon lhèe droe ulama. Ya. Ya, toh di antara nyan tapeugah ulama droe teuh dilèe, nanggroe droe teuh, toh ulama nanggroe droe teuh. Sangkara hana soe teuingat lé. Soe? Nah, na teuingat nyoe? Hana. Di lôn tuan mantong almarhum Abu Teupie Raya, Abu Muhammad Ali Irsyad di Teupie Raya, karena lôn tinggai Darussaadah, Abu di Juluk, maka lôn jak kunjong, kamoe jak kunjong, neutunyok lé Abu nyoe ulama Aceh. Nyang tajak u Lampôh Pala teuh Abu Harun Teupie Raya. Soe na teuingat keu Abu Teupie Raya? Na soe seubut-seubut nyan nyoe? Nyan sekali zihin. Ya. Nyan Abu watèe troh masalah, ureueng-ureueng nyang neuk peuwahabi ureueng Aceh. Nyan neupeugah di ulôn tuan lé Abu Sulaiman di Lhoksukon, Abu Lhoksukon. Neupeugah lé nyan mangat tateupeue, hai geutanyoe buet that nyan hinoe binéh nyan tuwoe teuh seujarah. Hana soe peugah. Abu eunteuk trok masalah neupéh pruet neujaweueb masalah. Lam uneuen Tuhfah. Lam wie Nihayah, lam pruet tafsir. Peue peureulèe tanyong. Tanyong. Tanyong nyang hai geumeuseuet. Iplueng cak iko jih. Karena kon sekadar gafai Tuhfah, soe na ulama nyan inoe nyang na fai Tuhfah gafai, Nihayah gafai, macam-macam tafsir lam pruet geuna. Na lam duek taduek nyoe. Sang ban saboh Aceh Pidie nyang hana inoe. Ban saboh Aceh, ha? Hana. Na geulantoe? Hana. Nyan ét watèe geujaweueb masalah, payah surot, bit-bit jeuet keuh. Nyang ban peunteng ulama. Seukira hana, meunyoe di Aceh Pidie nyoe inoe, Abu Teupie Raya. Meunyoe di Aceh Utara serta Aceh Timu, Abu Meulasah Kumbang. Karena Abu Meulasah Kumbang ahli rata mazhab, watèe trok meunan segala-gala asal. Karena Abu neuduek di Meulasah Kumbang, Teupin Punti, Aceh Utara, dan meukawen keudih u Idi Cut, Aceh Timur. Jadi dua boh rumoh Abu. Ya, jih dua. Kadua. Keulhèe di Banda Aceh Abu Krong Kalé. Nyang cipta ulama awai di Aceh, meunyoe di Banda Aceh, Abu Krong Kalé, jeulahi Abu Sulaiman Lhoksukon, Abu Purwak Lintang, Abu Syafi'i Arun, dan laén-laén. Teumasok Abuya Labuhan Haji, na neubeuet lom di Krong Kalé. Ya. Lheueh nyan, abéh umu Abu Meulasah Kumbang dan Abu Harun di Teupin Raya. Tinggai Abu Krueng Kali sidroe. Nya, lheueh nyan neuwoe Abuya Labuhan Haji. Nyan nyang jeuet ulama. Awai na neubeuet di Krueng Kali cit, Abu Krueng Kali dan ulama Syekh Abdullah Daud laén neukirém droe nyan Abuya u Labu Haji u Makkah. Masa nyan keuh neuwoe Abuya, 21 thon droe nyan ka neuseumeubeuet, 23 thon neuseumeubeuet, umu 44 ka neucok pulang. Timbullah ulama nyang cukup ramé, tapi nyang habéh beureukat lhée. Abu Tanoh Mirah, ya, lé tanyoe nyang ka beureumoh cit na tateukalon. Lheueh nyan, Abon Samalanga, lheueh nyan tu blang-blang dih nyang na pat takalon sidroe teuk, nyoe jinoe cit sidroe droe nyan teuk. Peuet ngon Abu Peurti. Maksud beureukat, ubena ileumèe Aceh meulalui droe nyan. Ya. Jadi, nyan ban jasa ulama seulamat geutanyoe dari fitnah. Dan payah jeuet keu ulama. Ya, jeuet takirém aneuëk beuramé keunoe u dayah, geupeubeuet ileumèe nyang jeuet keu ulama lam ramé-ramé nyoe, seubahagian glah keu fardu ain, seubahagian meuteumeung nyang glah fardu kifayah. Nya. Meunyoe na payah jeuet keu ulama dang meuseuke? Hana meuseuke. Hai meujeuet jaweueb. Mudah peue payah? Payah. Boh takalon ureueng péng geutanyoe. Soe po gamba disinan? Gamba Pak Soekarno dan gamba Hatta. Hatta nyan jeuet keu wakil presiden di RS. Ya, di RS. Meunyoe jinoe, nyan Doktor SH Weng Baca di Jakarta. Bék jiôh teupeugah, nyan Sutiyoso nyang gubunur nyang ka peuteurtib lheueh. Nyang gobnyan Weng Baca, geupeugah lam koran meunan, droe geupeugah meunan, bandum peugah meunan, dan kon gobnyan nyang ban leubeh ureuëng. Meunyoe ulama 10 thon hai teubiet sidroe, tapi meunyoe nyoe S sithon meujuta. Kon sijuta, meujuta. Nya. Buka, jeuet keu presiden, gubunur, bupati, wali kota, pak geuchik, DPR. Padum saboh periode? 15 thon padum? 5 thon. Tapi di gobnyan bak that beu 5 thon, galong trok 5 thon, ka meugèe-gèe, jak jeuet sithon mantong geuduek. Bèk jiôh Teungku Irwandi geutanyoe, gubunur geutanyoe, droe nyan, ka na trok saboh periode. Meunan cit dak presiden. Karena pakon geulantoe meuribèe, meuton. Ya? Ulama bunoe na geulantoe? Hana, payah, brat. Buka. Meunyoe ulama padum thon, thon padum pensiun saboh periode? Nah? Hana. Peue sabab? Han soe ék, han soe ék gantoe. Nyoe tapeugah. Kadang hana lôn teupeue lôn nyang hinoe, nyang hinoe. Bak saboh Aceh jeuet. Soe na hafai nyang kitab Tuhfah, geuhafai Nihayah, geuhafai tafsir. Nah, kadang hana lôn turi lé lôn. Nah. Meunyoe meunan, payah that geulantoe. Ya. Nyan ban, meunyoe meunan lé tanyoe tausaha untuk seulamat agama teuh, nyan meunan. Nyan. Nyoe lôn peugah keu ureuëng beuet bacut. Hai geutanyoe mandum na beuet. Dak geutanyoe pih bun sumber beureukat. Kheun Rasulullah, lôn geudong iéleumé. Ali babuha, Ali pintoe iéleumé. Ya. Kheun Rasulullah, lôn geudong iéleumé, ahli pintoe ilmiah. Peue sabab? Meunyoe meunan sabab Saidina Ali dum, hadis Rasulullah, dumna teupeuleueh até teuh ngon Rasulullah, dumnan geubri iéleumé lé Allah. Saidina Ali gurée ngon Rasulullah. Geutanyoe inoe hana lé Rasulullah, gurée teuh dumna teupeuleueh até ngon gurée, dumnan geubri iéleumé lam dada geutanyoe. Nyan. Kiban di Saidina Ali, droeneuh nyan 13 thon Rasulullah neuba agama di Makkah, baru Rasulullah beurangkat u Madinah deungon peurintah dari Allah. Teubiet sidroe-droe musom-musom, tiek rumoh, tiek trok bak unta, jak badan kosong. Rasulullah neujak i likot, keucuali nyang jeuet peulahé bak Saidina Umar sidroe, laén hana soe. Neukheun lé Rasulullah, teumasok Saidina Abu Bakar neuneuk teubiet. Kheun Saidina Abu Bakar, Rasulullah, "Soe ék peungon lôn jak ngon lôn u Madinah, lôn tanggong syeuruga ureuëng nyan." Neuseuôt Saidina Abu Bakar, "Lôn, ya Rasulullah." Hana jadeh lé meurangkat, neumeurangkat ngon Rasulullah. Jak dudoe. Watée Saidina Ali, droeneuh nyan tinggai saja Rasulullah, neukheun lé Rasulullah, "Soe éh nyang tem éh bak teumpat lôn éh, ureuëng nyan lôn tanggong syeuruga singoh di uroe kiamat." Seuôt Saidina, "Lôn, ya Rasulullah." Nya, droeneuh nyan aneuëk muda sekitar 23 thon atau ka tamong 24. Watée nyan jikalon lé awak Quraisy, jikalon lé awak musyrik Makkah. Meunyoe meunan, dueklah rapat tokoh-tokoh Makkah, di antara laén Abu Jahal, As bin Wa'il, Uqbah bin Mu'aith, dan na saboh peundapat peuet, na saboh peundapat tujoh. Watée duek nyan, kheun Uqbah, kheun awak nyan watée keuneuk duek bak saboh rumoh, rumoh Darun Nadwah, trohlah Iblis dirupakan sidroe ureuëng tuha. Lé Abu Jahal di awak nyan, "Use, hai, bék droen keunoe tuha-tuha. Kamoe rapat peunteng, hai." Droeneuh na katuri, nyoe kheueh gurée tanoh Najd, ureuëng nyang teutuha di Makkah. Ikalon kuteupue rapat-rapat kah, meunyoe pih han peureuloh lôn hase. Tapi nyan peureulée nyan rapat nyan, ka kuteupue keuneuk poh nyan Muhammad kan? Oh, nyoe, nyoe. Ha, meunyoe ka peureuloh lôn hase kah, kah. Oh, jeuet gurée. Duek teuk. Peuteubiet peundapat di antara laén As bin Wa'il, Uqbah bin Mu'aith. Peue masalah teuma Muhammad, bah peugah barang kapeue sikét, peue dua ureuëng ka maté jih. Kheun Iblis, "Biet utak beuteukot kah, nyan. Bék taiem kah keu ubena syariat Muhammad, habéh geutanyoe ipoh teusingoh." Carông that Muhammad peugah haba. Teubiet peundapat sidroe teuk, Uqbah bin Mu'aith. Meunyoe bak lôn na, nyan Muhammad tapeunjara mantong. Maté jih sinan. Kheun Iblis lom, nyan pih utak beuteukot. Jibeudôh Bani Hasyim, beudôh Bani Muthalib. Jigok-gok bak nyan boh gunci, jiplah, nyan geutanyoe ipoh teuk. Teubiet peundapat sidroe teuk, meunyoe nan bak lôn, tapeucok guda nyang raya, taikat Muhammad, tapaplueng guda nyan, patah paté jih. Kheun Iblis, nyan pih utak beuteukot. Hana kateupeue sidroe-droe rasul geukeubah, barang kata rasul, sidroe rasul, 40 droe ureuëng nyang abéh teuga-teuga. Neuka teuntée patah guda. Nyan meunyoe idong Muhammad, guda patah lé. Meunan teuga rasul, eh? Ikai ka trép keu udép ka kulheueh kuala rata-rata rasul meunan, kheun Iblih. Peuneupat seuôt lé Abu Jahal. Jih Abu nyan ureuëng hebat jih. Ya. Teuh Abu Bakar cukup hebat, Abu Hurairah, Sayyidina Umar, Abu Hafsah, Sayyidina Ali, Abu Hasan. Ureuëng hebat-hebat. Ya, keu Abu. Hai meunan cit nyoe Abu Jahal, Abu Lahab ka ureuëng hebat-hebat cit. Hai dak jinoe ka meunan cit. Na Abu di kuta. Na Abu, na hana, alèh hana peurumoh geuh, janda geuh nyan. Ka ureuëng hebat cit. Igob janda biasa bak droe neumi, nyoe ka bak ureuëng agam teunal. Nyan tan, nyan meunan cit. Dak uroe jih Musa, Nabiullah Musa alaihissalam, nan Musa. Musa Samiri nyang peugah aneuëk leumo Musa cit. Nyan, hai dak bu ka meunan cit. Meunyoe uroe jih, soe? Son Abu Jahal. Bak kée na. Tajok ubena rata kabilah 100 droe pemuda. Tayue mat peudeueng nyang cukup tajam. Meutrai treun Muhammad seumayang suboh, tayue tak ban 100. Sigoe tak bak soe neucok bela. Jioke lé nyan nyang nyoe peundapat. Ya. Berarti nyang nyoe peundapat, nyang jioke lé Iblih peundapat Abu Jahal. Tapi jaga teuk. Neuna tinggai di rumoh, malam nyan dari Maghrib ka awak keumiet. Rancana Rasulullah watée treun seumayang suboh teuk sigoe tak. Ka keuh Rasulullah neuwirit-wirit keu droeneuh atau ka trok peurintah dari Allah, Muhammad, teubiet, ka jeuet teubiet. Rasulullah watée teubiet, neucok saboh reugam abée, neubaca doa, "Inna ja'alna," lam surat Kahfi, lam surat Yasin, "Wa ja'alna," dua boh ayat nyan, "min bainihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Neucok abée seugam, neuseupreuek trok bak Iblis teungeut. Sigohlom neutreun Rasulullah, neulakée izin bak Saidina Ali, Saidina Ali siap neuéh bak teumpat Rasulullah. Ya. Kheun Saidina Ali, kiban syair Saidina Ali, "Inni akhul Mustafa, la syakka fi nasabi, jaddi wa jaddu Rasulillahi munfaridu. Inni akhul Mustafa, la syakka fi nasabi, jaddi wa jaddu Rasulillahi munfaridu." Panyang syair nyan, jeuet takalon lam kitab syair Saidina Ali. Kiban pengertian jih, "Inni akhul Mustafa," lôn syedara Nabi Mustafa. "La syakka fi nasabi," hana ragu teuntang keuturonan. "Jaddi wa jaddu Rasulillahi munfaridu." Nek lôn, nek Rasulullah, saboh nek. Wajar lôn tuboh Rasulullah dan jawang lôn, asai Rasulullah seulamat udeb neupeugah agama, bah lôn beurangkat. Junas jiwa Saidina Ali jeuet meuninggai droe geuh, asai seulamat Rasulullah. Nyan jeuet kheun Rasulullah, lôn geudong iéleumé, Ali pintoe iéleumé. Pakon nyang ban jiwa geujok sayang keu gurée geuh Rasulullah. Jeuet kheun Saidina Ali, wajar lôn tuboh droe Rasulullah ngon jawang lôn. Nan hana meusidroe nyang tem lagée lôn tem, nyang ék tem lagée lôn tem. Sadaqta, benar kata Ali. Hai tem lé gob lagée gata tem. Nya, jeuet keu Rasulullah lôn geudong iéleumé, Ali pintoe iéleumé. Nya, teuma geutanyoe bupandai malém, geuntot gurée teuh hai tatanggong. Toh, Gurée teuh Walid teungoh neuduek ngon Pak Bupati, teungoh neuduek ngon Pak Gubunur. Sakét pruet neuh. Coh iteubiet nyoe keuntut. Nah, geutanyoe meunan. Neupike dia Walid bék malée ngon Pak Bupati, ngon Pak Gubunur. Oh, min hana boh. Hana adab gata tateun toh geuntet dikeue kamoe. Oh, lheueh geutoh geuntet gob jak peutaleh keu, geutoh keudroe geupeutaleh keu lôn. Ya. Na jadeh malée gurée teuh. Jadeh. Padahai meunyoe geutanyoe seutia, peue ta geupeugah ceudian gurée, bék malée geupeutaleh keu geutanyoe. Tamat geupeugah, "Abu, Walid, na lé barang kajak. Hana lôn sengaja, Walid. Hana lôn sengaja, pruet taraba laju." Ya. Peue tam teuh, sakét? Sakét pruet. Na jadeh malée gurée teuh. Ha, pane dong ileumé, geunteuk gurée han ék tatanggong. Pane item malém teuma. Ya. Jadi, nyan nan kendala payah bak beuet. Jeuet? Ubena sidroe sahabat nyang ék kheun soe nyang hana muphom tanyong bak lôn, sidroe Saidina Ali. Ya. Saboh watée Saidina Umar neutawaf. Sigohlom neutawaf neukucok Hajarul Aswad. Lheueh neukucok Hajarul Aswad, neukheun kah batée itam. Han ék kabi manfaat keu lôn, han ék kabi mudarat. Tapi lôn kucok lagoe kah karena lôn kalon sunnah Rasulullah. Rasulullah geukucok kah. Maka lôn ikot sunnah Rasulullah. Seukira hana lagée nyan, hana lôn kucok kah. Teungoh lheueh habéh neupeugah, neupaleng likot ka lheueh Saidina Ali. Geularan Saidina Ali Abu Hasan, karena aneuk Saidina Ali leubeh 40, aneuk nyang teutua Hasan, meunyoe meunan Abu Hasan. Neusot Saidina Ali, "Ya Amiril Mukminin, nyan batée nyoe na manfaat dan na mudarat." Nya, pakiban? Watée geutanyoe uroe jih di alam zuriet, watée di alam zuriet, geupeusapat ubena manusia lé Allah, ubé nyang akan duek lam bumoe, geupeuudeb lagée udeb jinoe, geupasong akal, bandum di hadapan Allah. Geutanyong lé Allah, "Alastu birabbikum?" Hai hamba lôn, takui lôn Po teuh? Qalu bala. Kamoe akui, ya Allah, Droeneuh Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh. Kiban gata teuhadab lôn watée thon kilém thon gata lôn bumoe? Tunduk dan patuh, ya Allah, kamoe keu Droeneuh. Maka Allah Taala geujanji ngon geutanyoe, "Wallazina amanu wa amilus solihat, ulaika ashabul jannah, hum fiha khalidun." Ha. Soe nyang meunyoe meunan lagée gata tameujanji bak lôn meunan, trok lam gata u bumoe taat, trok bak Namrud ngon Fir'aun bandum. Nyan, cut nyak ureuëng jih lagée nyan cit. Ha. Hai, toh cut nyak? Hai nyak mega bak musuk, eh? Ha, uroe jih, bat that nyan nyang meunan uroe jih. Tapi, watée tabloh lam bumoe nyoe barô deuh macam-macam. Nyan surat peurjanjian nyan ka na lam jitalom lé Hajarul Aswad. Singoh di uroe Yaumil Mahsyar, watée taputa, watée taputa kaset CD, takalon kaset CD, sapeue hana ci tacok bak teumpat droe jih, na haba, na gamba. Nyan keuh meunan gamba geutanyoe, barô teukeujot keu ka lheueh tameujanji ngon Allah geupulang ingatan. Biar tasu di alam zuriat, meusu watée lahé han teuingat teuh. Keucuali sidroe Rasulullah, neupeugah Rasulullah, teuingat neuh keu janji nyan ngon Allah. Di geutanyoe laén, nyoe keuh wajéb tabeuet. Nyan, jadi, Nyan ban além Saidina Ali. Neupeugah lé Saidina Ali, "Meunyoe lôn tafsir Quran nyoe, surat Fatihah nyoe, hai iba lé 75 boh guda." Nyan hana tawadhu Saidina Ali. Meunyoe tapeugah lé geutanyoe, "Meunyoe lôn tafsir Quran nyoe, habéh siôn u muku," nyan teukabô geutanyoe. Karena hana sép bahan, hana sép. Nyan. Jeuet Saidina Umar, watée ka hana muphom, bagah-bagah neuhôi Saidina Ali. Saboh watée masa khalifah Saidina Umar trok lhée droe Yahudi. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh Amirul Mukminin lhée boh peurtanyaan. Meunyoe jeuet neujaweueb, kamoe ban lhée tamong Islam. Oh, jitanyong. Watée geutanyong, jitanyong lé Yahudi nyoe, "Pajan geutôb pintoe langét? Pajan geubuka?" Nyan ka saboh. Limong droe ureuëng lahé hana meulalui mak. Ka dua. Soe ureuëng nyang geutamong lam kubu, jiba lé kubu ho nyang ban saboh nyan, gobnyan jiba lé kubu. Saidina Umar jaweueb, "Nyoe hana sép ngon. Meunyoe tanyan, na sulét na ngon di lôn, lôn jaweueb, lôn jaweueb." Na Saidina Ali, "Oh, ci jak kalon." Neuhôi lé Salman, lé Amirul Mukminin Salman, "Na ulôn tuan, ya Rasulullah." Ci jak kalon Saidina Ali siat. Nyoe that-that nyan, nyan jaweueb jawaban jih bak Saidina Ali. Watée trok Salman leupah nyan, hana neupeucok sapeue Saidina Ali, kareuna geuhôi lé Amirul Mukminin bagah-bagah neujak. Kareuna ureuëng nyan hormat, abéh meuhormat. Watée trok keunan, aléh kiban Amirul Mukminin, meunoe nyoe lhée droe Yahudi nyoe jineuk tamong Islam, teuma meunyoe jeuet meutajaweueb lhée boh peurtanyaan. Gét Amirul Mukminin. Ci tanyong, ci ulang peurtanyaan. Itanyong, pajan geutôb pintoe langét dan pajan geupeuhah? Geujaweueb Saidina Ali, geutôb pintoe langét bila ureuëng nyang ka tapeusikat Allah han takui Allah po, han tatem peubuet, nyang geutôb pintoe langét teuhadab geutanyoe. Dumpeue sigala han peuék keudeh amal geutanyoe. Geupeutrön keudeh. Nah, teuntée meunyoe hana geupeuék, kan geupeutrön keu lam neuraka keudeh. Nah, meunyoe syirik keu Allah, han taberiman keu Allah, nyan meunan. Lheueh nyan pajan geubuka pintoe langét? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah. Nyan bila si kafir kai keu nyan ibadah, teutap lagée ka gatoe lagée mak, nyan geubuka pintoe langét. Ka satu. Teuma limong droe ureuëng lahé kon meulalui ureuëng si inong.